Sir, nangkanghon pen ilitum laso kuvir aklim pini cheron longpo. Lasi laso ajai mek chengche aphrang ilitum kachophado, alohi chophado dak te. Lasi non ilitum dak athak alohi pachini ingtung, tebok tarai gaonbura atum aphan an. Lasi kechengsi neli pachini pon ingtung, ilitum along do Hemari Killing, alangliphan dak dais along anvai aphan churing pon iklo. Alangli hala dak SGB. Dak do pulote dak dais along anvai aphan churing pon iklo. Bilsing Teron akehai dangli SGB dak do pulote dak dais along an kevai aphan churing pon iklo. Noken Tokbi akehai, doni abini dak abibo. Bikha Tokbi, GB, alangliphan dak athak an dais along anvai aphan chuning ponlo, alangli ta dak GB lo, lasi man kedo Karbi poho pen karchu ponji aphansi alangliphan. Puthot neli chohang pon ingtung, Munus Killing, alangli ta dak GB lo. Kechengsi dak Killing, Hemari Killing akehai aphansi, SGB aphansi, dak ilitum arat, dak rongsopi kedo arat aphan bidi sure lapen keklem kedam nangji aphan, nelitum aphan mesen mesen alam kethan ponji aphansi chuning pon iklo. Langso, pini langso distribution, Kuvi arong distribution arni. Na organize atum aphan churulo. Pen dak nangchetong atum an. La tebok tere. Ido atum nangchetong dunlo lake, ning arong lo. Non ilitum Kuvi arong pan an. Pen don phokep. Rong phokep an piji lasi nangtum. Ke-e aniyom labang ke nangtum ditin tahai po. Buton, ilitum abang ke dak agriculture amonit ta ave, agriculture amonit ta ave, itum na ke scientist atum kalite dapo. Kita ke-e abang le nangtum bitiri choi na. Apen ke-e de ke-e mesi ke, ke-e de si ke me. Bojar dam mate le, ilitum ingkoi ra thomkep pen la irong pen tu. O ingkoi ra pho an angke nangkok. Hitai ilitum pini abang ke kejoi pen lo. Oi arni susi abang la ka sa kitu keduku. Labang dok la chini la. Area abang ke. Akon thot ai. Nang ta longle. Border tu ta. Tong bohong pen chongda, chongda seta. Nahok ta chongda ta meta jok ta ilitum aphan nangpu-ong, nangcheng bang. Ton nang spot, ning arong lo. Oh, non ilitum langdam te. Khasia border. Ini nangtum ta. Lason, an hadak, ini latum ta Karbi atum hadak ta non, nang ke, akituk dulu. Ta ilitum ta abang ke ilitum ke, non ako ke kap nangne, non ta dam nangne, ning arong hong pen. Chongda choro, koi ta ilitum ta ka bang. Dak si mahang thengni, chini ya. Ilitum aphan pusi dak pen ketoi dui puma. Ilitum aphan ta dolo. Kita ilitum ke lapu. Dam dik dak pen. Ilitum aphan nangpu selo Killing asor ke pinso avi pa ne tu ilitum aphan nangpu tekang ta do. Longle chojor, longle chojor tu lagi. Amahang pathek nangji pu nelitum kematha ningkan phli aphrang penang an riso ejang aning karjang muchot lapen longri longpat kachinghon muchot atum chingrumsi labangso ahavar vanglo. Halabangso kevang ahut ke dak ke Phubonglong lapen Mumchai atumsi pu chehajik jam ason. Tebon sitame nelitum ingthin chepathelo. Labangso Phubonglong, labangso amumchom atum aphan nangtum Karbi alongle aron re pen kedo dak pen damnon pulo. Lamsam pen thanlo. Halabangso ateng lamsan lamthu lamdok pen kachingki ateng pen alat alanglitum ta kechokche chechinilo amatsi dak pen thurlap. Lasi pining 2023 an ke nelitum ningkan phli kechok ateng lo. Lasi ning arong meme, labangso arong ningkan phli kechok penta non don 41 nangthir-etlo. Lapen ahoi, mate Nagaland ahoi, Nagaland a-border pen Karbi rongsopi don 100, Karbi rongsopi don 200 kemanji ke dak Nihang Karbi rongsopi pen henlo. Athe labangso aphrang Borlengri punon, Chotelengri punon bang akhei atumsi dothiplo. Thang alam ave, bang akhei atum le do putame Karbi Anglong alongle arlo si kedolo. Ta puvoiphit tame ilitum akhei atum ta methang alongle phelang pina apot, methang alongri along ke rong bang chokim vek nangji, lapen rong kachokim pathir nangji pu pen non pining ningkan phli kechok dok, don 41 kepleng abang ke nelitum ta ning arong meme. Ahok, nelitum pangrumpet pen labangso ahavar nelitum don 200 apharman nelitum kethik pon do. Lapen don 200 apharman alongle phelang tame nelitum chethak laplo. Lasi don 200 apharman anuttin tame hem kechikimlo. Lasi kethirthip abang ke non ningkan phli kechok an ke dak don 41 ke soselo. Lasi mo kevangjilang arni tame labangso arong nangthirpo, nang-ingjang bompo, kave ahormu ta nangdo bompo. Athe non labangso Nihang Karbi rongsopi aphan ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta isi nangkanghon angthek nangklang bomlo. Nangkanghon angthek nangklang bomlo pu alam abang ke lalo, nelitum aphong aphong labangso arong apharman longle apatta kehang dam pu tame CEM sir Doctor Tuliram Ronghang nangkachingkidun kaita aning klarsap pensi nangkachingkidun dun. Lapen non hejong tame Nihang Karbi rongsopi arong pen chenglok Tebok Terai arong an chelangsi ha CEM abanglo mate CEM ahem along damsi ilitum kadokave tame ilitum akesung, ilitum akemang chethan damlo. Halabangso kachethan dam ahut tame CEM sir abang Omor Tisso, Revenue EM lo mate Agriculture EM lo aphan hangdetsi Nihang Karbi rongsopi aphan prapjin pen longle apatta abang pinangpo pu alang pingkhatlo. Lasi office akam ke nang chiklo jon jonni pen chunche. Bonta me ilitum a-CEM labangso arong aphan kachinghon kedokok ajoine alangli EM sir aphan pingkhat-elo pulotangte ilitum ke labangso arong ke kethir pamelo pule mane chipu teta choklo. Lapen puthot pini lithot tame labangso arong aphan itum a-CEM sir Doctor Tuliram Ronghang nangkanghon angthek abang ke lalo, pini labangso arong apharman adontin rong phokep, rong phokep akove keronpon. Mate isi alangli ilitum aphan nangkanghon, nangkachijinso, mate nangkematha je labangso arong nahok nangthirvek nangji, athe labangso arong ke ahoi adui si kedodun pu alang chini. Lasi ilitum aphan idon don alongsi rong phokep akove nangkeron pulotangte, idon don ahem rong phokep akove e pulotangte un an le hingno tame don, idon along rong thomkep kerengvekji. Pulotangte labangso rong thomkep mo ningkan throksi ningkan kep aphi ke halabangso hemtun atum isi ale longpo. Athe non malom ke kove ke-e pen tame penang an hem rit chelana un. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso arong apharman nangkanghon angthek abang ke klangbomlo. Lapen apar ne kachinghon nei Karbi kurpho nihang nijang nirep nitur nahok pen kevang Karbi atum an sitame pini arni labangso asai along neli nangkachetongdun ning chingsampik lapen ning chingduklo nanglitum aphan nangketheklong nanglitum kesung keduk kelak ason sitame ladak chiniponlo lapen lake ilitum ta chechinilo, kacheran mi, phang me kachuri, phangthu kachuri, dim keme kachuri, klong keme kachuri. Kiricheng, karlancheng ke akesung ke dolo. Sitewai sitame duk vekre hini si richo cholongji. Ilitum jongsi ladak kedo pathir pen ke-e kesom asai itum chedengponlo. Nanglitum thengpi thengphrang sitame che-eponbom nangpo, achili emethang ta riponbom nangpo lapen nanglitum aphan nangkerapdun ta dolo. Non nanglitum kove rong ingkoi longponlo. Laso rong ingkoi ningkan throksi aphi lote nangpathepo. Nanglitum rong ingkoi ke ke-e pen pareng lap thek pulote ladak nangli kopailo. Sitame nanglitum jongsi e laplo pulotangte ladak rong kep bak ke nangrengpipo. Lasi neli pini kethanpon ni nanglitum thengpi ta etha. Thengpi arong jongsi itum pakreplo pilo pulote alar jonghe kom sitame kekom nai lo rong 20 rong 30 ke ethu nang. Rong 20 jongsi rong athengpi pakrep pen rong 20 elo pulote rong 3 rong 4 ke nangrengpipo. Lasi lahai kachepaduk dolo pulo tangte ephrang ilitum kachingthurji angthek ladak dolo. Lapen mensupi arong cho-e pon nang, lothe arong cho-e pon nangji. Akaprek kaprek parok jangphong arong, tharve jangphong arong, hem along lo, bhiti along lo pulote lahai che-e pon nangji. Lalo tangte itum aphan akerap thepik. Mensupi ko-an lone akerap kethe. Arvo ke lake malaria dawai lo. Arvo ke jongsi mane aphu sodet, aphang sodet pulote sohuhu ahut aphu arting mekyang thekthe lason lo pulote mensupi arvo upnon, laso alang junnon. Lalo tangte malaria ke avelo. Lasi la-an adawai lahai. Lapen hala mensupi ke lake ladak a-vitamin ta dolo, akevai ta chome, ahan ta chome, jo lapu pinat. Kangmoi ta chome, kalangdang ta chome. Lasi lahai hai ilitum klem pon nangji lahai hai asai, lapen nanglitum chepaduk nangji. Dukvek krehini si cholong, chepaduklo pulote ale ke cholongvekpo, athe ke cholongvekpo. Lasi ilitum pini arni nanglitum kachingrum thek, kachingri thek, lata isi kachingthur angthek lo. Lapen ephrang ke la-an sose si ilitum chingthurpo, nanglitum aphan nangkelangdunji, nangkeludunji, nangkerapdunji aphan ke kadokave Karbi kurpho arat ta ladak nang-arjapdunlo, lapen ephrang kachingthurji aphan chingthur raprap lonang, kengkam chejor pon rapet lonang, kengkun chejor pon rapet lonang. Nanglitum keduklo, nelitum ta keduklo. Nanglitum keplang helo, nelitum ta keplanglo. Laso alam do, Karbi tangte Karbi nang-ok pen evi, isivet Karbi cheprek prek pen ili. Kacheprek si kavelo. Lasi don marli rap marli pini kachetong atum an sitame nanglitum boche pamenon, sonse pamenon, kedo chepathirnon, kethak chepathirnon, arnam chekinon, arni chekinon. Lahelo. Lasi ilitum Karbi chinghon nangpo, chingthur nangpo, cherap nangpo, cheto nangpo. Lalo tangte ilitum ansose chingthurpo. Longki Tokbi. Anthony Terang. Ladak puthot Anthony Terang. Rong 20 pon-ik det choklo, rong 20. Rong 20 pon holo side chibi dam namon ke. Side chibi pon nanglang, hem pon nanglang, non ko dak le lapu chibi bet ben. Robinson Rongpi. Robinson Rongpi do ma dak? Robinson Rongpi. Jensing Ronghang. Pareng nam le, athi ba do lang. Kopai keme pen ilitum along non aluhi nangle thik alo jo, lasi henlo, kuning di. Non ansi rat atum asap o energy kevang lo jo, dak choro masa. Pon ponlo, lasi alangli puta dak Karbi poho pen karcho iphansi chuni poho. Alangli henlo, Daniel Ingti. Mane krep chibeng belo lagi. Labang ke? Babu Rongpi. Babu Rongpi. Okay, hai Babu Rongpi.